川普來宣布，欲開台票將近5.3兆，打造金弓飛彈的防禦系統。講這套系統會當探測、追蹤、佮攔截來自全世界，甚至是外太空的飛彈，會當來阻擋著中國佮俄羅斯的威脅。不過，中國、北韓佮俄羅斯同聲來譴責，講這个美國破壞著戰略穩定的基礎，違反外太空和平使用的原則，恐驚會來引發著太空的核子戰爭。 Ultimately, this right here, the Golden Dome for America, is game changer. 美國總統川普川普進前宣布講，欲開1750億美金，差不多是5兆3000億台票，打造金弓飛彈防禦系統，欲偵測佮攔截來自全世界，甚至是外太空的飛彈，針對中國佮俄羅斯。𪜶的好盟友北韓隨跳出來反對。 North Korea is blasting President Donald Trump's planned Golden Dome space shield, calling it an outer space nuclear war scenario, supporting the U.S. strategy for unipolar domination, a typical product of America First, the height of self-righteousness, arrogance. 中國講美國奉行本國優先，這袂佇謀求自身絕對安全，損害全球戰略平衡佮穩定。具有濃厚的進攻性色彩，違反外空條約倡導的和平利用原則，將加劇外空戰場化和軍備競賽風險，動搖國際安全與軍控體系。我們敦促美方盡早放棄發展和部署全球反導系統。俄羅斯外交部表示講，按呢會破壞戰略穩定的基礎。 Israel's Iron Dome defends cities from short-range rockets in a country about the size of New Jersey. Golden Dome would try to shield the entire U.S., shooting down nuclear missiles in orbit before they reach Earth. 專家講，這款袂輸是用銃子拍掉銃子的技術，目前無存在。 We'll have it done in about 3 years, and we will have the best system ever built. 川普川普誇口講，保證金弓會佇伊任期結束前全面的使用。不過軍事分析師認為講，金弓系統必須整合地面飛彈發射裝置、軌道監測衛星網路以及佇飛彈升空的初期進行攔截的太空衛星，佇技術、預算佮產能方面，攏會面臨艱難的挑戰。你好，我是宋燕明。想掌握最及時的新聞資訊嗎？趕緊訂閱、按讚、開啟小鈴鐺，鎖定華視新聞 YouTube 頻道。